figurarte che sorpresa che go mi par ti. No, ti meti qua prima. Ehi! E da dove vieni fora? Dove vuto che vegna? Go fità a camera! Ti? Te ghè fità a camera? Sì. Ah, ben, ciò. Poco che manca. Sito contento? Ah, varda, se fuse un can te vedarisi come che menaria acua. Che sorpresa, ciò? Che sorpresa? Ma go fità a camera anca mi. Penso. Asa stare che te fa mae. Penso, Ida, parché me xe vegnù na idea, ma na idea fantastica. Ida, ghe fitemo a camera a tuti e do. Oh, go dito che te fa mae pensare. Ma cosa, dove la meto a dormire? Co ti? No saria mia na bruta idea. Speta, par piaser. Ma ndemo, Ida, pensaghe su, ragiona. Te ghe pena dito che eo dorme de note, ea dorme de dì, ea dorme de note, ea dorme de note, lu dorme de dì, podaria farli dormire tuti e do nea stesa camera, no? Eh sì. A turno, come che se fa sui alberghi. No, no, ma no saria de sicuro d'acordo, Augusto. No, no, mia, io sai.